Tha mi a' faicinn leth dhen a' chàis air an toiseach, an uair sin an fheòil àlainn a tha seo air a shiùradh ann an Leòdhas, agus tha mi air a sgaoileadh a-mach. Tha an fhear seo air a dhèanamh le feòil sitheann. Chì sibh fear leis cho dorcha 's a tha. An uair sin tha mi a' cur ris an salami. Chan eil mi ro mhionaideach leis na tha mi a' cur a-steach ann, ach tha thu ag iarraidh filleadh de gach seòrsa dhen fheòil airson na taoise a chòmhdachadh. Air muin seo, tha mi a' cur tomato thioram agus fearasgagan. Mu dheireadh, tha mi a' sgaoileadh na tha air fhàgail dhen chàise. Agus seo rud annasach, tha mi a' dol ga roiligeadh an-àird. Tha mi a' dol ga thoirt suas air muin an lìonaidh againn. Ga phutadh sìos aig na h-oirean. Tha mi a' dèanamh an aon rud aig an taobh eile. Agus an uair sin, gu math faiceallach, ga thogail air muin a' chòrr. Tha mi a' pasgadh gach ceann orra fhèin agus an uair sin ga chur air treidhe le pàipear bèicearachd. Tha mi ga shuathadh le beagan ugh air a bhualadh agus a' bleith beagan parmesan air uachdar. Tha mi a' cluinntinn mo stamag an-dràsta agus tha sin ag innse dhomh gu bheil mi a' gabhail fadachd fheuchainn.